Ribuan umat muslim di Banjarmasin kamarian Sabtu 20 April 2019 terlihat berbondong-bondong menuju Masjid Jami di Jalan Sungai Jingah, Banjarmasin Utara untuk melaksanakan sholat tasbih malam nisfu Sa'ban, bertindak sebagai imam dalam sholat nang jua diikuti Wali Kota Banjarmasin adalah Kiai Haji Juhdian Nur. Ribuan umat muslim di Banjarmasin kamarian Sabtu 20 April 2019 terlihat berbondong-bondong menuju Masjid Jami di Jalan Sungai Jingah, Banjarmasin Utara untuk melaksanakan sholat tasbih malam nisfu Syaban. Bertindak sebagai imam dalam sholat nang jua diikuti Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina adalah Kiai Haji Juhdian Nur. Warga mulai memadati masjid tertua di Kalimantan Selatan itu sejak kamarian hari nang datang dari berbagai penjuru kota. Kegiatan ibadah malam nisfu Sya'ban dimulai dengan sholat maghrib berjamaah, kemudian dilanjutkan dengan membaca surah Yasin, sholat tasbih, wan sholat hajat. Kemudian dilanjutkan dengan sholat isya wan berpuasa keesokan harinya. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV merasa bersyukur bisa mengikuti sholat malam nisfu Sya'ban bersama warga. Sehingga persiapan menjelang bulan Ramadan 1440 Hijriah ini diharapkan nantinya di bulan suci Ramadan sabarataan bisa berjalan dengan baik. Menurut Ibnu Sina, bulan Ramadan 1440 Hijriah ini sangat penting, artinya mengingat bangsa Indonesia baru saja selesai melaksanakan pemilu, sehingga diharapkan di bulan penuh berkah ini sabarataan perbedaan dapat dipersatukan kembali. Mudah-mudahan dengan persiapan kita menjelang datangnya bulan suci Ramadan ini bisa, Ramadan kita bisa terlaksana dengan baik. Dan Ramadan 1440 Hijriah ini sangat penting artinya karena kita baru saja selesai melaksanakan pemilu, ya, berbagai macam perbedaan mudah-mudahan bisa kembali bersatu dalam suasana yang aman, nyaman, damai. Ya, silakan saja proses demokrasi, proses politik itu berjalan dengan sesuai dengan ketentuannya. Tetapi sebagai warga kota, Kota Banjarmasin khususnya, kita jangan sampai tercerai-berai. Jadi, ulun bersyukur sekali malam ini bisa melihat dan menyaksikan warga Kota Banjarmasin khususnya sudah tidak ada lagi perbedaan partai politik, perbedaan caleg, ya, walaupun proses perhitungan itu tetap berlangsung di BPK di tingkat kecamatan. Ada tiga kemuliaan malam nisfu Sya'ban, yaitu dosa diampuni karena Allah Subhanahu wa Ta'ala berjanji akan mengampuni dosa siapa pun yang memintanya pada malam nisfu Sya'ban. Keistimewaan ini akan gugur kecuali urang nang menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala wan urang nang saling bermusuhan. Selain diampuni dosanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala jua berjanji mengabulkan doa siapa pun nang meminta pada malam nisfu Sya'ban. Bahkan diringankan bebannya, bagi urang nang mendapatkan cobaan berat, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membebaskannya hingga pajar menyingsing.